Salam rekan-rekan semuanya. Kali ini kita akan melihat konten video hujan angin yang mengguyur wilayah Bandung Timur dan sekitarnya kemarin siang, yang mengakibatkan instalasi listrik terputus hampir 24 jam. Ini terlihat mobil PLN masih memperbaiki instalasi listrik. Tidak sedikit peliharaan ikan dalam akuarium yang mati sia-sia. Seiring dengan padamnya listrik, tidak mengalir juga air bersih selama hampir 24 jam. Berakibat juga terhadap kerugian usaha yang menggunakan fasilitas listrik. Sekian dulu, terima kasih. Sampai jumpa, salam kreativitas.